Hello, tun na khat vei Lai Siangtho sungah mah hi an nek tuidawn vai khat vei kikum leuleu ni. Hi na bang thu hiam cih leh hih pen Khristian tampi takte na a telkhialh le a sankhialh mahmah thu ahi hi. Hi na a diak a Lai Siangtho mun nih khawng man ning in ah, Roma a lian 14 a neu 20na bang ci hiam cih leh an khempeuh a siang hi na ci hi. Tua khit tak ciang na Korintu a lian 10 a neu 27na te bang na ci leh hiam cih leh mi khatpeuh in an ne dingin hong sap ciang bang sa hiam cih dong sese ken cih mate. Hi na a khual khawng zin le hang pen mi na ngalsa khawng, voksa khawng na lui thei na, tua hun ciang bang sa hiam cin dong le ngalsa hi ci leng pen kine nuam nawn lo hi. Hi na pawlkhat ten Lai Siangtho hih mun man in ah mi khatpeuh in an ne dingin sap ciang bang sa hiam mate cin dong sese ken ci a, tua bulphuh a i duh peuhpeuh kine kha thei zel hi. Tua mah bang Khristian dang tampi takte na a diak a SDA lote ci ni hi, ei lam deuh a dia SDA lote na an khempeuh a siang ci hi ci a, Roma lian 14 a neu 20na te man in ah na thei uh hi. Hin tua le hih vai tawh kisai tu ding tawm khat kam thum khawng gen nuam hi hang. Hi na bang hiam cih leh an khempeuh a siang hiam mate, an khempeuh pen Lai Siangtho in siang na ci hi, man mah hi. Pawlkhatte ciang mi bang ci a sa siang le sa siang lo bang na khen sia hi. Voksa khawng, zusa khawng, pellesa khawng pen siang lo na ci hi. Tua ciang siang lo hi pah hi. An khempeuh siang hi ci hi. Hin tua an khempeuh a cih in ah hih Lai Siangtho i gen an in ah bang an hiam? Tua pen i kan din hoih sa hi. Tua kan lopi in ah i ut peuh a i lak ziauziau ding pen lauhuai mahmah hi. Hin Lai Siangtho in ah an a cihte pen voksa, zusasa, pellesate, ngasa le bang lip le phe a nei lote pa lo hi. Tua ciang Lai Siangtho i an gen in ah an khempeuh a siang mah hi. Tua ciang ah voksa cih khawng, zusasa, gulsa cih khawng, ngalsa cihte khawng pen an a na sim lo hi, an a na gen lo, nin kihhuai na ci uh hi. Tua ahih manin ah hih video a mu khempeuh in i theih dingah Lai Siangtho i gen an in ah a siang an bek hi. Ahih hangin ah pawlkhatte na nekna dawnna vai a bang ci leuleu hiam cih leh thu ngen peuh in ap le hang siang hi ci leuleu ci. Paul in ah tua ci hi ci leuleu hi. Na hih munah i et dingah bang hiam cih leh tua a gen thute na bang hiam cih leh milim biakna mai-ah a lui uh ante hi. Lai Siangtho in ah milim biakna mai-ah a lui uh ante na an sa mah hi, an mah hi, voksate pa lo hi. Ahih hangin ah tua milim biakna ante tuni-in ah na nek hangin ah na si pah kei ding hi. Na nek loh hangin ah zong na hoih pah kei ding hi. Na nek hangin ah zong na hoih pah tuan kei ding hi. Tua ahih manin ah ahih theih leh Paul in na ci ve, na nekna na dawnna hangin ah mi puk nading, na Khristian te pihte puk nading ahi lo ding thupi ci hi. Tuni-in ah an mun khat a pai ding ah a Pasian maivua kipan a piak an hi ding, voksa pa lo, bawngsa khawng hi ding mate, tua pen ne ang kilui leh a dang khat in hih in tua an ne ci-a hong mu a, ama upna a kiam nading ahi a leh pen tua an na nek loh ding a cihnopna hi. Voksate ne thei hi, uisate, zusasate, bellesate ne thei hi a ci hi lo zaw a, tua an in ah thungetna tawh na gil a kial a kuama i upna puk nading ahi kei nak leh pen tua an pen ne thei hi teh. Hi na tua pen mi tampi tak in ah kitelkhian ah Lai Siangtho in ah thu ngen peuh le hang siang ci hi ci-in ah kibulphuh mahmah hi. Ahih hangin ah Lai Siangtho i an gen in ah voksa, uisa, zusa, pellesate pen pa lo a, ama i gen, Paul i gen noppi pen in ah milim mai-a kilui ante a cihnopna hi zaw hi cih pen tua i tel dingin ah tuni-in ah hoih sa ing. Na Roma lian 14 a neu 15nate bang ci hiam cih leh, na Khristian pihte uh lungnopmawh nading, lungnop loh nadinga an ne na hi a leh pen tua na itna tawh a ne na hi kei hi ci hi. Tua tak ciang i an nekna, i tui dawnnate pen Pasian i minthanna hi hen ci-a Korintu masa lian 10 a neu 31na, na nek na dawn na sepna khempeuh Pasian minthan nading ahi ding thupi ahi. Voksa na nekna hangin ah cikmah hun ah Pasian thu minthang lo ding a, uisa, gulsa, pellesa na nek hangin ah cikmah hun ah Pasian minthang ngei lo ding ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian minthan nadingin ah an nek tui dawn i zat ding pen tuni-in ah hih video tomno sungah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i an a gen in ah voksa cihte pa lo a, uisa cihte pa lo, tuate pen nina a tuat ahih manin ah tuni a kipan hih video ente in ah Lai Siangtho i gen i telsiam nadingin Huhpa Kha Siangtho i nget ding kisam hi ci-in ah hong hanthawn nuam ka hi. Hih video na etna hangin ah nakpi takin lungdam. Pasian in ah a zui zo ding le thuman a thei dingin ah thupha hong pia ding hi.